Covid, dae su sete de ghennarzu su DPCM nou. Su guvernu est pessende de cambiare su colore de sas zonas de carchi regione de s'Itàlia. Su ses de ghennarzu finit su DPCM chi totu sa natzione est rispetende dae su bintibator de Nadale. Oe torramus in sa zona arantzu e su chimbe e su ses in sa zona rubia. Dae su sete cada regione diat dèpere torrare in su colore chi teniat prima de sas festas. Ma in custas oras Giuseppe Conte paris chin sos delegados de sos partidos chi sunt como cumandende sunt pessende de cambiare carchi cosa pompiende si creschet o calat su nùmeru de sas pessones chi ant pigadu sa maladia. Bi sunt pro como tres regiones chi rischiant de colare in zona arantzu, Vèneto, Calàbria e Ligùria. Ma finas Marche, Emìlia-Romagna e Friuli Venètzia Giùlia sunt rischiende de colare in su matessi colore. Totu su restu de s'Itàlia at a èssere in zona groga. Sa novidade de su DPCM nou chi sunt istudiende at a èssere chi su fine chida totu sa natzione at a colare in zona rubia, torrende a serrare medas butegas e minimende sas essidas dae domo. Gai etotu ant a fàghere sos ristorantes e sos tzilleris chi ant a pòdere bèndere ma no ant a pòdere fàghere intrare sas pessones pro pòdere mandigare o bufare in intros.